Indanna mai to. Wainna Ne' Omme Sambe Mempasa' umpatu pa'rapuan. Wainna keluarga almarhum Ne' Omme Sambe Mempasa' umpatu pa'rapuan. Umbanna tu meka kasi'. Betul lapar lagi nih. Indanna mai to. Wainna Ne' Kandu jo mai Londong Biang umpatu pa'rapuan. Wainna Ne' Kandu jo mai Londong Biang umpatu pa'rapuan. Indanna to, Ne' Daganta jo mai Todama. Wainna Nene' Daganta jo mai Todama, ba'tu Papa Neri, umpatu Ambe'na Batara. Para. Indanna mai to. Inda mai to, wainna Mama Putri jo mai Papua, umpatu Pong Noel. Wainna Mama Putri jo mai Papua, umpatu Pong Noel. Indanna mai to, wainna Rei jo mai Todama, umpatu Pong Noel. Wainna Rei, umpatu Pong Noel. Inda mai to, wainna Pong Gayang, ba'tu jo mai Sa'dan, umpatu Pong Kareng. Iya to. Kristal. Dari Kristal tadi. Anak keberapa itu? Keberapa itu anak tuh? Pertama. Iya, Bang, mati sura'na la dibasa, Be. Inda mai to. Wainna Nene' Samuel Sambe mai Todama, umpatu pa'rapuan. Wainna Pong Nio Sambe mai Todama, umpatu Pong Noel. Wainna Papa Ratu mai Todama, umpatu Ambe'na Karaeng. O Papa Ela. Wainna Nene'na Ratu Sambe mai Todama, umpatu Pong Kareng. Keluarga Nene' Bintueng, umpatu pa'rapuan. Inda mai to, wainna Nana Sobol lo mai Rante, umpatu pa'rapuan. Inda mai to, wainna Ne' Taruk Labi, umpatu pa'rapuan. Inda mai to, wainna Ne' Kumi Sinelammai, umpatu Pong Kareng. Inda mai to, wainna Nene' Mika jo mai Londong Biang ba'tu Ne' Karombang, umpatu pa'rapuan. Inda mai to, wainna Ambe'na Julian lo mai Ganna Batu, umpatu pa'rapuan. Inda mai to, wainna Nene' Neli, inde te to Barana, umpatu pa'rapuan. Inda mai to, wainna tomatuanna Kate jo mai Tagari, umpatu pa'rapuan. Inda mai to, wainna Nene' Neli jo mai Tobubun, umpatu pa'rapuan. Inda mai to, wainna Ambe'na Ita jo mai Tobubun, umpatu Kapala Lembang. Indanna mai to, wainna Anti lan mai Gandang Batu, umpatu Pong Batara. Indanna mai to, wainna Ambe'na Peri dio mai Rondong Biang, umpatu Ambe'na Karaeng. Indanna mai to, wainna Luka, ba'tu Papa Bala, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna nene'na Jaden, umpatu Parapuan. Indanna pa mai to, wainna nene'na Jaden, umpatu Pong Amel. Indanna mai to, wainna pa nene'na Jaden, umpatu Pong Noel. Indanna mai to, wainna keluarga Lempo Kalaparan, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Ambe'na Sarra dio mai Kalaparan, umpatu Tobalu. Indanna mai to, wainna Ambe'na Tiku sampe mai Torama, umpatu Ambe'na Karaeng. Indanna mai to, wainna Papa Sena dio mai Timika, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna nene'na Dalpi, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Puti Torama, umpatu Manurun. Indanna mai to, wainna mamana Dalpi, umpatu Pong Noel. Indanna mai to, wainna Sito, umpatu Ambe'na Karaeng. Indanna mai to, wainna Puti, umpatu Pong Ela. Indanna mai to, wainna Mama Aldi dio mai Kalaparan, umpatu Pong Karaeng. Indanna mai to, wainna Mama Aldi dio mai Kalaparan, umpatu Pong Noel. Indanna mai to, wainna Tora, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Longan de to Barana, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Ne' Parasi lan mai Kesan, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna nene'na Tari dio mai Rondong Biang, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna keluarga Ne' Bubun lo' mai Rante, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna nene'na Serli dio mai Tondok Doan, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Pong Paro dio mai Batan, umpatu Pong Ela. Indanna mai to, wainna Mama Tomi dio mai Rondong Biang, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Pong Sari dio mai Rantepao, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna nene'na Sapa dio mai Tondok Doan, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Pak Jep, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Ne' Uban dio mai Tanete, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Ambe'na Elim dio mai Rante, umpatu Parapuan. Indanna mai to, wainna Rene Sarina lan mai Tiombo, umpatu Papa Ela. Indanna mai to, wainna Kapala Lembang, umpatu Tobalu. Indanna mai to, wainna nene'na Mira dio mai to Punti, umpatu Parapuan. Oh, mangkamo to. Mangkamo dinalambi'mo to tu anu to. To disanga undinna. Iamo tentenna pende. Bara pende to. Indanna mai to, wainna Sambe Nenewan dio mai Rondong Biang, umpatu Tobalu. Oh, to no, to no, kodo meo. Inda mai to, wainna Papa Gip dio mai Timika, umpatu Parapuan. Wainna Papa Gip dio mai Timika, umpatu Parapuan. Iate tedong. Inda tedong te, tedongna keluarga Ne' Bintun, umpatu Pong Noel. Inda tedong to, tedongna Pong Mangea, dio mai Rondong Biang, umpatu Pong Noel. Inda tedong to. Stay dulu di anu, trip. Oke. Indanna tedong to, tedongna Papa Peter jomai Batam, umpatu Pong Ela. Inda tedong to, tedongna Pong Pajar, umpatu Parapon. Indanna tedong to, tedongna Legio, umpatu Tobalu. Atau Papa Noel. Inda tedong to, tedongna Nene' Otta, umpatu Tobalu. Inda tedong to, tedongna Nene' Narini sambe Melempo, umpatu Parapon. Inda tedong to, tedongna Papa Sari, umpatu Pong Jackson. Inda tedong to, tedongna Pong Katok, umpatu Pong Ela. Inda to, tedongna Nene'na Katok, umpatu Parapon. Inda tedong to, tedongna Nene' Neri domai Manasura, umpatu Tobalu atau Papa Noel. Ia nasang tu tedong tombe. Jadi iate bai, tiromi to te ambe'na Karaeng, tu la torrona, tu la diparalluina te lako te pirang bongi palako sae tu la tamanna siturusan lalu tondok, sae lako na gereja. Io, na iate anakku do, anu sasiluku do, pene mantang na malledo misa baden tu rombongan lakian di Kelangan. Te rombonganna Papa Gip jomai Timika. Disara kampa do. Io, na male molangan.